Күндү доҕоттор, бу эһиэхэ талгы уочараттаах биэриитигэр кэлэн олороргутун иһин махталбытын биллэрэбит. Бүгүн ааспыкка эрэннэрбит курдук Афанасий Николаевич Максимовтыын тыа хаһаайыстыбатын туһунан кэпсэтиэх буолбуппут. Хорох дьоннор этиэхтэрэ бу Афанасий Николаевич нефть газ үлэһитэ уонна хантан бу тыа хаһаайыстыбата сыһыаннааҕый диэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Ону биир маннык тугу этиэхпин баҕарабын. Бу аҕыйах хонуктааҕыта арай кини телеграм-каналыгар буоллаҕына хаартыска таҕыста Онтуппут көрбүппүт буола уонна видео таҕыста. Бу Афанасий Николаевич хонууга баран хака ынаҕын төрөтө сылдьар эбит һэп. Онон ити дьиктиргээбин бастакы вопроспа ыйытыахпын баҕар. Ити ханта кэлбит саха ынаҕай уонна чахчы төрөтүспүтүҥ дуу или просто көрүстүбүтүҥ дуу диэн. Үтүө күн. Оттон мин тыаҕа үөскээбит киһи оҕо буоллаҕым дии. Тыаҕа үөскээбитим ол иһин ынах сылгы диэн тугун билэбин. Онно биһи бэйэбит ити бырааттарбын кытары уойдарбын бырааттарым кытары бэйэбит хаһаайыстыбалаахпыт, дьарыктанабыт, сылгы сылгы тутабыт, онно та аймахтарбыт уон турук аймахтарбар ити ааспыт видео ыыппытым ити биир эмиэ аймаҕым хаан быраатым эмиэ куорат таһыгар ынахтары тутар. Онно ити саха ынаҕын төрөппүппүт. Хас саха ынахтаҕай? Пока аҕыйах, пока аҕыйах. Ол гынан баран биһиги эмиэ бу билигин эмиэ саха ынаҕын мин иитээри сылдьабын. Иитээри сылдьабыт. Кэҥкэмэҕэ анна базабыт таһараммыт. Онно Бу ким Якутский скот Артемьев Ремеевичтин көстөн сөбүлэспиппит. Саханаҕа билигин ото өйдөнөр буо саханаҕа киһиэхэ туһалаах. Онно сылгы ынах эн төһөннөн элбэх киниэхэ чугас сылдьаҕын даҕаны оччоннон доруобуйаҥ даҕаны тупсар уонна Оҕолоруҥ да доруобай буолаллар. Оннук, оннук ити улахан культуралаах омуктарын көрөбүт ити холорон королева Англия сүүс сааһыгар аты миинэһэритта дии. Тоҕо итинник гыналлар тойдахына ат киһиэхэ бара түттэн. Хаан да өттүттэн, ис турук да өттүттэн, санаа да өттүттэн үс куркун барытын кини эйиэхэ үчүгэй дьайыылаах. Көннөрөр. Да, үчүгэй дьайыылаах. Аты имэрийдэххинэ даҕаны өйүҥ санаан стресскин ат үрдүгэр олороҥҥун үтээн кэбиһэҕин. Эти ат үрдүнэн олороҥҥун эрэ сылдьар буоллаххына киһи быччыҥа барыта үлэлиир. Онтон Үйэ олорон бэйэбит кымыс оҥостобут. Бэйэ уонна бу сахалар өйдөбөппүт. Оннооҕор билин Германияҕа бу казахтар аттарын өйдөннөр кымыс хастаҕына Германия эрэ буолбатах билин Европаҕа физический ферма буолла ыла. Бу биэ үүтүн киһи киһиэхэ туһалааҕын өйдөөннөр ферма оҥороннор хайыйдылар. Ол дьоннор онно кэлэн оһуоба кырдьаҕас дьоннор тоойдохону Киһи биэһэн саһаан кэнниттэн хаан хаҥардыыта кровотворение мөлтүүр. Ону ити немец ученыйдара дакаастаан тураллар биэ үүтэ, сибиэһэй биэ үүтэ. Хүрбэ мүнүүтэ иһигэр иһиэхтээхин. Киһи тугун киһи хаанын хаҥардар диэн. Ол иһин ити кымыс игин барыта киһиэхэ туһалаах. Ол иһин саха киһитэ саха саха киһитэ чугас сылгылаах буолуохтаах, ынахтаах буолуохтаах. Чугас арыһартахына көрөбүт билин Аспыт барыта туох буолла? Аспыт барыта кэлии ас. Биһи дьоммут барыта туох кылыбыт сиэрин баран ылан оҕолорбутугар аһатабыт, хайыбыт, онно билин хаҥа поколениены көрөбүт бу биһи олоробут. Бу 6 сыллардаахха төрөөбүт, 7 сыллардаахха, 5 сыллардаахха төрөөбүт. Поколение олоробут. Хаханаҕын үүтүн аһаан улааппыт дьоннор буолар. Өссө оннук бааллар. Ото биһиэхэ саханаҕа саханаҕын эспиттэрэ дии. Саханаҕын хэбискэ билем эспиттэрэ. Хетте он сыллар диэки бүтэһигин эспиттэрэ. Ото билигин үс аҥар тыһыынча буолла, ол иһин саха ынаҕын элбэтиэххэ наада, саха ынаҕа, этэ, үүтэ киһиэхэ оһуу туһалаах. Уонна адьакай төрүөхтээх. Ити туохха орто халымаҕа ити биир билэр киһим Бу ааспыкка ити ынах төрөөбүтэ дии. 16 аастаах ынах. 16 сааһыгар хас сыл аайы төрүү турар. Аха. Төрүүр олох үчүгэй биир киһи мантан эл Слепцов диэн киһи мантан Амматтан 5 бургунаһы ичибитэ хыл айы туран быйыл кыһын 10 аҕыс сүөһүнү кыстатты. 10 ыанар ынахтаах. Үүтүн элбэҕи ылар, этин атыылыыр. Били этэргэ бір бааччыларар 39 тыһыынчаналар онтон миэхэ наһаа үчүгэй диир. Онон хитигирдик биһи баран иһиэхпитин сөп буолар. Аны туран бу маннык туон ыйытыы. Бу биһиги хопкуостар эстиэхтэриттэн олорон кэллибит. Статистиканы көрдөххө, сүһүбүт ахсаана түһэ турар, тыаттан көһүү тохтообот. Бу соторутааҕыта кимтэн ити куорат мээриттэн интервью ылбыппар Евгений Николаевич бу аҕыйах сылга кини итин халайан олорор кэмигэр бу биэһинчэ тыһыынча хаха киһитэ бу тыаттан киирдилэр диэн этэ. Өссө элбэҕин. Аха. Оттон ол ту бэлиэтэммитэ. Оттон билэммитэ элбэх буолла. Дьэ итини биһиги холобура тугу кытта сибээстиибит уонна хайда итини тохтохтуохпутун сөбүй? Тоҕо диэтэххэ бу билигин наһаа кырдьык уустук кэм кэллэ. Билигин өссө чахчы этэр буолахтан аныһайын уот кураан буолу дииллэр, били һэрии хаҕына курдук буолуон сөп. Ол түгэҥҥэнтэн биһи аһа үөлэ уһуох хааллахпытына хайдах буолуо этин. Онон биһи итиннэ бэйэбит норуот быһыытынан хайдах эрэ дьаһанаммыт үлэни хамнаһы илиибитигэр ылыахпытын наада быһыылаах. Туох дэһэн Ото мин эмиэ хабаҕаларбына кураан иһэр ол да барытан аһа үөлэ суох хааллахпыт суох тоойдахына биһи тоҕуон бырыһын барытын тас өттүттэн киллэрэн аһаан сиэн олоробут. Доширак баар буолуо диэн. Да, доширак баар буолуо. Уопсайынан бу биһи билигин туох кэмҥэ олоробут, быһык кэмҥэ олоробут. Глобализация бара турар. Билигин бу сүүс сылынара өттүгэр буолбут эмиэ бу революциялар, тохтар, оннооҕор күүстээх билигин туох буола турар. Бу 100 сыл иһигэр киһи аһара хайынна, аһара элбээтэ, эмискэ элбээтибит, эмискэ хайаатыбыт, эмискэ хайынныбыт, ол иһин билигин бара турар, ол иһин билигин булана туох турар. Глобализация барар процеһа ол иһин биһи курдук кыра аҕыйах омуктар хүтэр кутталлаахпыт. Хүтэр кутталлаахпыт. Олорон хас сыл аайы биирдии тыл хүтэн иһэр. Улахан омуктар хин биир закон физики, хин биир кыра омуктары хайан иһэллэр, проглоти гынан иһэллэр. Билигин тылбыт бу биһи сахалар тылбыт эмиэ тылбытын эмиэ это тылбытын хүтэриэхпитин сөп. Тоойдохуна куорат оҕото хайдах такын сахалыы хайдах да үөрэт даҕаны хайдах такын саха киһитэ буолбат. Ити кырдьык. Ити кырдьык. Били асфальт үрдүгэр төрөөбүт оҕо диэн. Ити ситим быстар. Ситим быстар. Ол иһин биһиэхэ бу түҥ былыргыттан бу эмиэ улахан культуралаах омуктарга холорун төннөбүтэ. Дон улахан культуралаах диибит биһиги иннэ диибит. Ол гынан биллибэт ким улахан культуралааҕа. Ким кимиэхэ цивилизация ордуга биллибэт. Кинилэр баһылаатылар, биһиэнэ дииллэр, ким эрэ баһылаата билигин ол гынан цивилизация цивилизация тус туһунан. Холорун ираннары изгой оҥораатаатылар хас сыл буолла? Аҕуонча сыл буолла да Херигениттен. Иран это Персия, да, древ, самая древнейшая религия, цивилизация, да. Ол Америка ду, Европа ду кинилерге тиийбэттэр буолла. Холорун Египет деген Кытай цивилизацията. Ол гынан баран бу дьоннорун булана бу сүөһүлэрин ақтаран сылгыларын ханда көрөллөрүй? Иллерин дүр тута дьыллар. Швейцария боллун, Индия боллун, бара иллерин үддер тута дьыллар. Той да хана туох бар киһи культурата, туга барыта бу туохтан ситимнээх. Туохтан ситимнээҕий? Ылгыттан, ынахтан, сүөһүттэн ситимнээх. Биһи сахалар буолан киммитий биһи биһи скотоводу да, түҥ былыргыттан ынахтаахпыт, түҥ былыргыттан сылгылаахпыт. Ол иһин бу бачча тыа сиргэ тыыннаах олоробут. Холорун былы түҥ былыргы саха ити холорун ачыктаан да өлөрөр олорон эрэ ынаҕын өлөрбөт. Ол иһин булана бу баайдар холорун оннук дьоннору көрө дьоннор хомуйан ылаллар бэйэлэригэр онно ынахтарын туруораллар уонна ол дьонноргутан үлэ биэрэллэр оттон үрдэнэр хамнасчыт оҥостоллор тыынна хаалаллар. Бэйэҕэ булана бу Советский Союз саҕана үтүмэн элбэх хаччы киирэритэ. Тыһырыгар, ол иһин тыһырыгар бу бу Советский Союз баар буолан биһи сахалар онтон бу элбээтэхпит дии. Сэрии кэнниттэн Сэрии кэнниттэн, колхоз кэнниттэн бу Брежнев хаҕана хаамай үчүгэй бириэмэбит. Хаамай элбээбит бириэмэбит. Хаамай элбэх оҕо төрөөбүт, доруобуй оҕолор төрөөбүт бириэмэлэр. Тоҕо диэтэххинэ совхоз рабочай буолаллар. Сахалар ынахтаах да буол дояркалар холорон туох бары хамнастаахтар, туохтаахтар үлэтэ суох диэн. Хоох аргыйааччы киһи биир эмит баар баар этэтин мин тоҕотун дэриэбинэ үөскээбит оҕо билэбин. Онтон Советский Союз эстэ алла. Мин мин бэйэм хыналыбын холорум. Советский Союз 91 сыл 91 сылларга Советский Союз эстэригэр биһи хас сүүһүлээх этибитий, гонорантаах этибитий. Те статистика быһыытынан 200 200 тыһыынча курдук да. 200 тэн элбэх этэ. 200 тыһыынча курдук. Буох ол төбөннөн ааҕар. Төбөннөн Төбөннөн ааҕан. Гынар наҕан Гынар наҕанан 200 тэн арый тахса буола. Билигин булана хас ынарынахтаахпытай? Хүүсчэкэни кыайбат. Хантан хүүсчэкэ буолуой? 60 тыһыынча билигин ынарынахтаахпыт. 60 тыһыынча былырыын 70 тыһыынча. Быйыл быйылгы статистика быһыытынан 12 тыһыынча ынарынаҕа бүтэрдибит диэн буолар. Ол аата буллана 60 тыһыынча бар дохуохту. Ол иһин буллана биһи буллана бу ааспыт 30 сылга мин ханырбынан бастакы сыһыабыт совхозтара иһи. Совхозтара иһи чаһаныдарга түҥэтии, ону үлүһүйүү, дьэ фермердэр булуохпут, туох булуохпут диэн. Мин ханахпар улахан сыыһа тоойдохуна холорун татаардары көрөбүт. Татаардар совхозтарын ыспатахтара. Совхозтарын тутан хаалбыттара, форматын уларыппыттара, муниципальный оҥорбуттара, МУП оҥорбуттара, ГУП оҥорбуттара, акционерное общество оҥорбуттара. Татардар билигин Россияны аһатан олороллор. Россия таһыгар барытын таһара олороллор. Бэйэлэрин толору хааччыныларын таһынан эпте аһатан олороллор. Биһиэхэ бастаан совхоза кэнтэ били коллективнай хаһаайыстыбалар дэннэр формаларын уларытаннар эмиэ тэриллэ сылдьыбыттара. Оо, түҥэтээспиттэрэ дии. Түҥэтэн Коллективнай хаһаайыстыбалар дэннэр эмиэ үөскүү сылдьыбыттара. Оо, оҥоро хатаабыттара түҥэтээспиттэрэ. Собственно, политика маннык этэ. Чааһынай булуохха наада, фермер булуохха наада, онон үлүһүйүү барбыта. Холорон хапкыстары тутан хаалбыттара эбит олор, мен санаабын да хайыатылар булай. Арый атын булуо этэ. Те ол хааллан эбит. Ол гынан баран те бу икки нулевой сылларга да нулевой сылларга госпрограмма оҥоробут тыһырын поддержкалыыбыт диэбит хаччы көрөбүт быһа хас сыл аайы доклад буолар. Доклад, доклад, тохтолоох доклад. Быйыл оччо хаччыны бердибит, быйыл оччону элбэттибит, быйыл оччону. Онтон көрөбүт дии. Тыһырит ынах, ыныр ынах түһэ турар, түһэ турар, түһэ турар, түһэ турар, түһэ турар. Те хылгыбыт түспэт, тон хылгыбыт түһэн баран эмиэ кэнники бу туохха хин картын тахсар. Олорун 182 тыһыынча курдук биһи 180 тыһыынча курдук тохтардаахпыт биэлэрдээхпит тутан олоробут хин элбиир курдук Тойдохна сылгы арыйатын булла Ото основной ынах булла биһи Өлө ынах буллана ынах булбут түстер түһэн иһэр түстер түһэн иһэр Оччоҕуна ол иһин булана холорун тыа иһигэр булана билигин олорор бу төрөһөн түстэ. Оҕох саана Оҕох саана аҕыйаан иһэр Билигин булана статистика быһыытынан булана Сорох биир тыһыынча киһи нэһилиэк биир тыһыынча киһи олорор нэһилиэгэр биир оҕо төрүүр. Биир оҕо төрүүр. Ото атына манна куоракка төрүүр була. Отон куоракка киирэн төрүүллэрэ було, хайыллара було. Аргентина Аргентина төрүүллэр. Уонна була куораттан куоракка киирии аһара элбэх прописка быһыытынан 304 тыһыынча киһи тыһырыгар олорор дибит. Онтон ханнык даҕаны дэриэбинэҕэ кэл, уонна ыйыт главаттан, баһылыктарыттан хас киһи фактически олорор ирде. Минимум хүлбэ бырыһыан олорбот, минимум хүлбэ бырыһыан. Хорох бэһэлэктэргэ 30 бырыһыан, хорох бырыһыан ортотунан хүлбэ бес бырыһыан ылата чэппиэрэ куоракка олороллор. Бу дьоннорун прописката суох олороллор. Ол иһин куораппыт тобус толору, тыа сиригэр үлэ суох, Та ыарахан буолла. Основной үлэ ол бюджет эрэ уонна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоммут аҕыйахтар. Ол гынан бааллар, бааллар, ол гынан аҕыйахтар. Ол иһин те уопсай маассаҕа түһэ турар. Ону биһи хайдах гынабытый диэн мөккүөр туох булла дии. Холорум мин депутат этим булла дии. Билем Штропалана госпрограмма ылларыгар. Онно ыллана Егор Афанасьевич кэсэтэн турабыт бэйэтин кабинетыгар. Мин булана мин этиим онтон уларыйа илик. Бу хүрбэ сыл хүрбэттэн тахса сыл мин уларыйа. Мин этиим дьоҥҥо хамнас төлүөххэйин диэн. Билигин даҕаны инньэ диибин. Эн Киһиэхэ хамнас төлүүлүккүнэ, статус биэрэ иликкинэ, ыанньыксыт туһунан статус биэрэ иликкинэ, эн хайдах даҕаны ынаҕы элбэппэккин. Ол билигин 35 тыһыынчаны биэрэбит диэбит төбөҕө ону онон онон аһан сиэн олорор ынаҕында. Хайдах онон эн ынахтаах булахына ынахха баайыллаҕын. Бу күнүстэри-түүннэри сыл тухары. Бастатан туран, биһиги буоллаҕына бу табаһыттарга төлүүбүт дии хамнас бюджеттан. Билигин төлөөн олоробут. Табаһыттарга табаҕа тыа сиригэр хаччы барар уонна табаһыттарга төлүүбүт. Табаһыттар айахтар диибит олорон. Ол гынан баран биһиги буоллаҕына сылгыһыттарга, ыанньыксыттарга хамнас төлөөбөппүт. Холорун Бу барар хачыттан, барар хачыттан мин быһах олорун этэбин. Бу дьоннорго статус бериэхпитин наада. Оны хайдах гына хаһабый? Конституцияны олорото хаһап. Конституцияга олорон туох иллэри хаһап. Бу традиционный образ жизни, уклад жизни, сахалар гендері бу бәдерен төрүт былыргыттан илдьэ сылдьар тохтора олохторун олуктара диэн олорун үгэс буолбут дьарыктар. Ол кэнниттэн экономистар, юристар оҥордуннар хата барар через мув бардын, глава нөҥүө бардын ким быһа статус оҥоруохха наада. Ол гынан баран хим биир бу билигин этэбит быйылгы сылга 14 миллиарды көрдүбүт диэбит. 14 миллиард үп-харчы барар диэбит, онтон төһөтөрө үүт субсидиятыгар барар итинэтэ тугу элбэх араас механизм Ырааһынан 7 миллиард курдук тыаһырыгар тиэрдииллэр. Биир өттүнэн хорохтор ааҕылларына 4 миллиард эрэ тиэрдииллэр. Отон ол 4 миллиард ол субсидия туох быһыытынан барар буолан. Ону буланы бастатан туран өптө тыаһырыгар барар харчыны элбэтиэхпитин наада. Ол 14 миллиард диэн Отон тыа хаччы барар булла дии. Ол холорун бартан ыллахына оскуола, балыыһа, ЖКХ, суол, оннук маннык элбэх була. Иһин балай да хаччы барар гынан баран прямой тыа хаһаайыстыбатын көрөр хаччытан элбэтиэхпитин наада. Ону элбэтэрбитэр биһи бюджеппит туруктаах буолан наада. Билигин биһи ылана бу постоянно кэпсиибит, исторические рекорды диибит. Бу биһан тонна көмүс хостоотубут диибит бачча чох хостоотубут исторический рекорду бачча газ хостоотубут бачча нефть хостоотубут онно улана дотационный региоҥҥа олоробут үс дотационный регион самый глубоко дотационной республики Чечня, Дагестан, Саха Саха биһи условиябыт ыарахан хата элбэх хаччыны ылабыттын өссө атынны көрүөххэ хаппаллар. Отон атыттар бааллар, холорун аттыбытыгар бааллар. Красноярск бар, Иркутскай бар, Сахалин бар. Хадда олороллор. Холорун Сахалин, Сахалин төмие Сахалин эми биле небинен небинен гаханан олороллор. Бээлерин тохторун туох датируемый регион болбатах. Холорун биһиэхэ бу Газпром бар. Улахан Газпром. Күрбе миллиард билин газ хастур. Республика Биирдэн кэпиэккин төлөөбөт. Тоҕо оннугуй? Тоҕо туруорсубаппытый? Ханна бааллар депутаттар тоҕо Ил Түмэн Ил Түмэн социальнай тугу, экономическай тугу политиканы кини быһар. Отон Ил, Ил Дархан киллэрбитинэн кини болунна. Оттон ити Газпром хас он Тоҕо бу дьоннорун бары хэпте, бу дьоннорун бары бу көмүс сүттерин таас чокко хостоһочунан бары Торы, спецконтракты бары бары туохха сылдьаллар, бары льгота сылдьаллар, бары льгота сылдьаллар, биһи уллана ол 2,5 триллион оҥоһуллан тахсар диибит. Онно уланы бэйэбит дохуоппут буланы сыллааҕы дохуоппут биһиэнэ 160 170 миллиард. Ону ону ааҕан таһаардаххына һэт таҕыс бырыһын. Ол иһин булана бу Алроса ити ити экономика сыыһа барыта. Туох барыта сибээстээх был. Барыта хаччыттан тутулуктаах. Онно барыта барыта хин бир барыта ситимнээх булла. Ити сыыһа барбыт экономика ити ааспыкка кэсэппиппит курдук бу биһи Алросаттан ыларбыт курдук ыла олорорбут эбит оллар. Билигин 500 миллиард кырата 500 миллиард бюджеттаах буолар эбит. Ото биһи 300 305 миллиарды туттар эбит буоллахпытына, олорун 105 миллиард таһынан хаччылаах буолар эбит. Бэйэбит фонда тэрийдибит, бэйэбит ол ол хаччыны проекттарга ыытыытыбит, тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатыгар көмөлөһүөх Ону биһиги ити охсууга олоробут, оҕустаран олоробут. Ол олигархтарын, ол Богдановын ол 4 миллиарды, ол 4 триллиону депозитка уган олороллор. Подушка диэн уган олороллор. Оннук ити саха сиригэр байдылар. Биһи улана биһи була ол Россияттан хаччы көрдөһө олоробут. Ол иһин булана биһитини ол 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 за Газпромун биһитини дьоннан аахпат эти маннык быһаттахха. Ол иһин биһи хаччы төлөбөт. Топтана хаччы төлөбөт барыта Томскайга барыта барар, тохтора барар. Итини туруорсуохпутун Биһиги бу оҥорон тахсыыттан чэ туга суох буоллахпытына туруорсан ылыахпытын сөп. Мин холобур аҕалабын холорун. Иркутская область. Иркутская областка бу хаҥа губернатор кэллэ 5 сылынара диир. Кобзев, да Игорь Кобзев. Бу киһи тугун, бу киһи 5 сыл иһигэр бэт область доходун 5 төгүл улаатыннарда. Собственные доходы. 5 төгүл улаатыннарда. Биһи улана туохтаардыбыт пятилетка исторический рекордов диэн. Де бачча валовый региональный продукталаах этибит. Бачча төгүл Таас чоҕу бачча төгүл элбэх хостоотубут, гааһы ньиэби баста хостоотубут, хаста строка. Уна самая главная строка көрдөрбөттөр. Самая главная строка это собственные доходы. Собственные доходы бес сыл ыныраа түгэр инфляция, дьиҥнээх инфляцияны ылан ааҕан турдахпытына минус ушли биһиги. Бу бар хэпте хаамай биһи улахан сыстарыбыт, стратегический экономический сыстарыбыт. Ол же кобзеп ол кэлэн баран тугунна. Кэпсэтии бөҕөтүн ыытта Иркутская нефтяной компания бюджекке төлөрүн улаатынарда ол ол суотугар бес төгүл бэйэтин доходун улаатынарда. Биһи буллана итини кыйан хатаабакка сылдьыбыт. Кыйан кэпсэппэппит. Хата, быһата кэттэхэ тоҥхорун сылдьыбыт барыларыгар. Ол иһин булана бу итинтэн оҕустараммыт бу тыа хаһыстыытар эмиэ по остаточному принципу хачыытабыт. Ол 14 миллиард диэн быкайкаан хачы. Ол тыһырын көтөҕөр хана көтөҕөр ханаалаах булахпыт. Ол иһин булана итини та хачытын элбэтиэхпитин наада уонна принцибин уларытыахпытын наада. Бастатан туран, мин этэбин дити, бу ыанньысыттарга, сылгыһыттарга статус оҥоруохха наада. Статус оҥорон баран бу дьоннорго хаччы төлүөххэ наада. Быһа, бюджеттен быһа хаччы төлүөх. Холорун эн биэс ынаҕы көрөҕүн, хас эрэ ынаҕы көрөҕүн диэн, холорун эн ыстаастаах, статустаах буоллаххына, дьэ очону ыанньыксыттарбыт иһин холорун буланы хаалыа этилэр бу тохтарбыт элбэх миэстэ үлэ миэстэтэ тахсыыта үлэ миэстэтэ тахсыыта онтон де атына барыта ол переработка буоллун кооперация буоллун де барыта бэйэтэ аны эбэстэн этэ аны иһит тоқтар иһит иһит туох эти этэбин ди биһиги биһикпит сахалар биһикпит тыа сиригэр сытар бу ынахпытын эстибит биһиги саха буолан бүтэбит Ити закон природы, айылҕа сокуона. Түҥ былыргыттан кэлбит айылҕа сокуона. Ол иһин биһи бу ынахпытын сүөбүтүн тутан кэлбиппит, ол курдук тутан халыахпытын наада. Ол иһин бу манна олорон тыа сиригэр ынахпытын сылгыбытын элбэттэхпитинэ, ол тула туох оҥордохпутуна, очону биһи бу маннык дьалҕааннаах бириэмэҕэ биһи онно очоннор тыына хааллыбыт. Ону билигин булана политика маннык бара турар. Билиҥсүтүү. Тоҕо диэххинэ государствоҕа туга суох. Невыгодно. Ол ханна эрэ ол биэһэн киһи дуу, 200 киһи олорорго бензин таас, уоттарын хааччый, тохтарын хааччый, ЖКХ-ларын хааччый, дизель умат, ньиэп умат, барыта туох буолла. Ол иһин отон айахаллаата Дьааҥыга ууга барбыттара дии Дьааҥыга. Онно Верхоянскай Дьааҥы куората ууга барбыта дии. Онно Трутнев тахсааттаан туох диэбитэ дьону кытта көстөрүгэр. Не хотите переселиться диэбитэ дии. Сразу. Тахсаат да сразу не хотите переселиться. Ити дьоннорго ити дьоннор биһиги көһөрөллөрүгэр выгодно. Ол ханна эрэ бөдөҥсүтүү. Аны бииритин ыллахына улана Дьэ, дьоннор тох диэбиттэр, аны хоох диэбиттэр, биһиги да дубуттан барбаппыт. Ээ, молодцы, патриоты диэбитэ. Уна тох диэ. Ол иһин булана бу эмиэ биир өттүнэн эмиэ икки өрүттээх эбитэ. Бу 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 хахалар эмиэ хирбит дойду баайа эбэт булла баайа эбэт эбитэ. Ол иһин булана холорун ньиэп газ ол муна хостууларыгар биһи эмиэ мэһэй таһай буолабыт кинилэргэ. 2 сыллаах ылыллыбыта это бу госпрограмма бастаан президентская программа диэн ол бара турар блин 22 сыл буолла. Бу 22 сыл диэр биһи 290 миллиард үбү хаччыны ыыттыбыт. Быһа бирден оннук субъект суох Россияҕа. 290 миллиарды бу тыйырыгар прямо ыыппыт суох. Ханна баар ол хаччыбыт? Ол хаччы барды кумахха барды барда. Субсидия туох диэн. Ол оннугар ол оннугар ыанньыксыттарга бу быһа хамнас төлөөппүт эбит оллар. Бу булана онно була бу хүббэкки сылга биһи биэһэн тыһынча хотону хаптыбыт. Минимум хапты. Биэһэн тыһынча хотону хаптыбыт. Төһө да бу кооперативтарынан үлүһүйүү вот эһэтерге курдук улахан улахан ол аҕыйах биэс биэс алта уон хотону улахан хотоннору туппуппут ол туохха туһалааҕый хин бир оннук биһи укрупнениеннан хин бир кыайан барар кыахпа суох олорун үрбэккэ сылынара түгэр тоҕуһун бырыһын ынахпыт хотоҥҥо турар этэ чааһынай чааһынай илиигэ турар этэ ону хуо оҥордубут биһи целенаправленно ону хуо оҥордубут ол иһин булана билигин Мин хайыаххайын диибин, билигин даҕаны не поздно. Бу ыанньыксыттарга статус биэрэн хамнас төлөөтөхпүнэ холорун эн биэс ынахтаах биэс ынаҕы ыыр буоллаххына холобурун холобурун диэн этим. Те илигэр биэһэн тыһыынчанан төлө. Ну, это мен просто образно, приблизительно этим. Ыйга, ыйга төлө, хаччы төлө, туох биэр, статус биэр, бу дьоннорго Оччоҕуна дьэ үлэ миэстэтэ тахсыа этэ булар. Уонунан тыһыынча тыһырыгар үлэ миэстэтэ тахсыа. Ата билигин чааһынайдар 16 тыһыынча курдук киһи бар диэн ааҕыллар диye. Ол дьоннор ханта ханта сылан олороллор. Ханта ким кинилэргэ статус берер, ким кинилэрге хамнас берер Статустара суох. Туохтара да суох ол үүтү тут ол сайын үүтү туттараргар үүт туттарарыгын билигин да үүт туттарыта түстэ дии. Түһэ турар. Ата үүт туттарар ол ата үлэ буолбатах. Ынахпыт ахсаана аҕыйыы турар. Ол иһин билин манна биһи корне уларытыахпытын наада бу подходу. Бу кырата холорун 10 миллиард хаччыны бу хамнаска ыытыахпытын наада. Бу дьоннор хамнастыахпытын наада. Дьон тутар буоллаҕына сүөһү баар. Биһи буллана төбөтүгэр төлүү олоробут. Ол туох туһалааҕый, туохха да тоһотоох. Эн бу отут отут төрдөн тыһыынча буолан, төрдөн тыһыынчаны биир ынахха ылаарыбын сылы суутканы күннэри, сайыннары, кыһыннары хамнаһа да туга да суох бу ынаҕы көрүөхпүн наада. Оттуохпун наада. Сааҕын араастыахпын наада, хайыахпын наада. Ол иһин статус биэрдэхпитинэ, хамнас ыллахтарына Дьэ, бу билигин холорун бөһүөлэк нэһилиэктэргэ тугуй? Учууталлар, быраастар, ЖКХ үлэһиттэрэ хамнастаахтар, бюджет үлэһиттэрэ. Ол иһин биһиэт ол курдук бюджетниктары тэрийиэхпитин наада. Бу ыанньыксыттар диэн. Дьэ, оччоҕуна онтон салгыы семейнэй да буоллуннар, элбэтиэтилэр холорун. Уон ынах, хүрбэ ынах, биэһэн ынах да буоллун, хас да буоллун ынахтарын ынах ынах үөтүлэр ол кэнниттэн дальше ол ханна үүт барарын это уже второстепенно бастакытынан бу сүөһү бар булуохтаах булай ол хаччы хаччы хамсыахтаах ол хаччы хамсаатаҕына эрэ хамнас эрэ биэрдэхпитинэ дьону үлэлэтэрбихтаахпыт ол иһин ити атына барыта ити кэпсэтии ол оҥороххо барыта самый первый источник хамнас төлүүлүкпүтүнэ бюджетный бу бу дьоннорго статус биэрэликпитинэ өссө түһэн иһэ дьон ханна үчүгэйин көрдүүр буллай. Билигин булан саха эрэр туох була турарый? Саха эриттэн билигин кыртык атаҕар турбут дьон бара тураллар саха эриттэн. Э, ити булана естественный процесс. Человек ищет где лучше, рыба где глубже. Да, хада такымакын. Кыырбы дьоннорун сахаларын бара тураллар, бара тураллар, бара тураллар. Ол оннугар туох кэлэрий ол хара муктарын кэлэ тураллар, кэлэ тураллар, элбии тураллар, элбии тураллар тоойдохуна холорун кинилэр олохторо дуу манна хэмми кэлэннэр хэмми тугун да булаллар, саха эрэ баайын билэллэр. Ол иһин булана бу Ити хара муктар Охсулах биһиэхэ саха мукка тылы туттума. Тоҕо диэн дьыла қабыллыахпытын хөп диэбит курдук. Хо, ханна баарынан мен мен кинилэри түһэрбэппин да хайабаппын да просто ол туох була кэлии муктар була кэлии миграннар була мен ол россияннар эппеппин мен миграннар этэбин кэлэ тураллар ол уопсай билигин проблема була Ол иһин булана туох уларыйан наада. Ити була бу барыта бу тыа хаһайыстыбатын хүтэрэбит, төрөөһүнү хүтэрэбит, дьон барыта элбиир. Оччоно биһи туох булан хаалабыт сахалар. Хайдах патриотическай санааны кинилэргэ иитиэххэ? Ото этэбин дии, барыта барыта бу хин бир хайдах да гынып барыта хаччы тулар гиэр. Эн киһини өссө билдим. Хамнаста тасуста бер үлэһиттер көстүөхтөр. Уонна итиннэ мааҕын ити сахалар уонна хепте, уонна улана билигин биһиэхэ сахаларга наһаа элбэх соҕотох ийэ баар буолла. Наһаа элбэх кэргэнэ суох эдэр уолаттар баар, тыаҕа бааллар, кэргэн кэргэн кыайан тахсыбат кыргыттар бааллар хайла. Бу холорун биһи бу, бу маны тостууларатарбытыгар бу олохпутун тостууларбытыгар ити биир хардыы бастакы хардыы ити булуо этэ. Бу статус биэрэн хаччылаах киһи Хин биир туохтаах хамнастаах хаччылаах киһи дьиэтин бырбааччы оҥостор булла. Оҕо төрөтөр, хайыыр, олорор. Ол иһин сразу уларыйыа этэ дии саныыбын. Мен холорун олохпут сразу уларыйыа этэ. Холорун биир тыһыынча киһи олорор дэриэбинэтигэр чахолорун тыһыынча ыанар ынахтаах буоллуннар. Да тыһыынча ыанар ынахтаах буоллахтарына хас ыанньыксыт баар буоларый? Хамнастаах ыанньыксыт биирдэ баар буола түһэрий? Холобура, биэсти ыанарынаҕынан аахтахха, хас киһи буоларый? 200 киһи да? 200. Оннук курдук буолан тахсар. Отон наһаа да биэсти буолбут элбэҕи көрүөхтэрэ буолла. Уонна ынаҕын төбөтүнэн ону механизм оҥоруохха наада бу. Төһөннөн элбэх ынахтаах ынаҕы ыыр да оччонон хачыта хачыта үрдүк. Холорун минимум оҥоруохха наада. Биэс биэс ыанар ынахтаах булахына бу бу туохха хэптебээҕин хамнас ылаҕын онтон үөһэ төһөн да көрдүм. Тон хин бир билигин туох иҥин элбэх билигин требования наһаа элбэх аһара элбэх. Бу Россанэпиднадзор, Гостех оннукпут эмиэ элбэх. Ол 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 өттүнэн ол эмиэ атын дьарык булла. Оттон өссө төгүл бу маны хайатахпытына оҥордохпутуна бастакы первоисточник хамнас. Ол бу коммерция, рынок, оннук маннык диэбэккэ бүтэр хамнас көрүөхпүтүн наада. Онтон хаалыннар. Хокуоммут суох диэн баран олордохпутуна бу этэбин дии бэйэбит төрүт сокуоннаахпыт. Төрүт сокуоммутун уларытар бараттаахпыт. Ол иһин баҕа наада. Ол гынан баран этэбин бу маннык маннык бара турара дальше бара турара биһиэхэ куттал. Улахан куттал. Бэйэ бу омук быһыытынан сүтэр туохха киирэн эрэ киирэн эрэбит. Мин то мин оннук толкуйдаахпын тойдахына ити укрупнение куоракка семи дьонов туох да үчүгэйгэ сахалар аҕалыа суоҕа онно булана Отон политика политика эми оннук бара турар укрупнение урбанизация эми олох ирдэбилэ эми дьон эмиэ үчүгэйдик олоруон баҕарар. Ол гынан бары оннук кыайан хайабат буоллахпыт. Олорон тыа үлэ миэстэтин итин хамнас хайааммыт үлэ миэстэтин таһаардахпытына дьон хаалыа этэ. Онтон ситимнэнэн хааллар хаалан аны булана Холорон хамнастаах буллаана, бюджеттан хамнас ылар буллаана, онтон бэйэтин продукциятыттан бизнес оҥостор буллаана. Ынаҕын атыылыыр, үүтүн атыылыыр. Это уже атын механизмнар уже биһиги Оччоҕуна холорун элбэх ынахтаах киһи, элбэх ынахтаах киһи бырбааччы олорон сөп. Холобурдар бааллар бу билигин Хаҥаласка Павлов полтора тыһыынча ынахтаах. Полтора тысяча төбөлөөх. Ол аата возможно было, возможно, возможно. Олорукка булла. Олорун онну дьоннору таһартырбытыгар бу бастакы харды биэрэммит. Hem bir бюджеттен көмөс кайыппытын наада. Таһаарыахпытын наада дии. Ураты маннык бэйэбит төрүт дьарыкпытын диэн төнүннэрини кыдьык хокуоннан көрөн хайдара уларытыахпытын наада быһыылаах эти эппитин курдук Ол тохтуон бу тохтоон бу тыаҕа ыччаппыт олохсуйуон иннинэ олох бу чахчы хахалар инники кэскилбит уустук диэн этиэхпитин аһаҕастык этиэхпитин наада. Олох кыдьык наһаа кытаанах маннык били туох диэн баар дии били төннүбэт точка диэн баар дии. Хеп оннука чугаһаан иһэбит. Баҕар ол тупут уон сылынан кэлиэ, баҕар биэһэн сылынан кэлиэ, но ол гынан баран олох баран иһэбит, баран иһэбит, баран иһэбит. Оттон урбанизация диэн тугуй? Урбанизация били биһигини туох тоҕуон сылларга үөрэтэллэр этилэр дии. Бу Америкаҕа фермердэр үс бырыһыаннара дойдуларын аһатан олороллор. Ону биһиэхэ тыа сиригэр олох дьон даатта суох үс эрэ бырыһыан хааланна аһатыахтара диэн. Ити дьиҥэр олох сыыһа буоллаары. Өссө төгүл бу түмүктүүр бу мылаппытына биһи бюджеппит бэйэбит дохуоппутун элбэтиэхпитин наада. Бу сирбит сир хостооһуна. Байбыт-дуолбут, айылҕабыт алдьаныытыттан һин биир төлөбүрдээх буолуохтаах, һин биир республика бэйэтин тугун ылыахтаах. Бу хаһанабытын бэйэбит тохпутун элбэтиэхпитин наада уонна бу туох төрүт туохпутун көрүнүөхпүтүн наада, күүскэ өйүөхпүтүн наада. Уонна тыа хаһаайыстыбата ол ырыынак иҥин диэн бүтүөхпүтүн наада, төрүт дьарыкпыт бүттэ точка. Уонна ону ил түмэннэ көрүөхпүтүн наада, бигэргэтиэхпитин наада, туохтанна туох суох оччоҕуна эмиэ бу ити этэрин курдук эмиэ иһин биир пропаганда туох бу ытыктыахпытын наада бу ыанньыксыттары бу Тыа сирин үлэһиттэрин. Төһө элбэх ынахтааххын, оччонон туох киһигин, баай киһигин, духовно баай, баай диэн обязательно хаччы буолбатах буолар. Духовно баай киһигин, туох киһигин, бу бір баайчылар он. Ити Павловы үлэ геройа оҥоруохха наада диэн буолар. Бу обязательно инник дьоннорбутун, инник дьоннорбутун киэн туттуохха наада, итинник тарҕатыахха наада. Ити бааллар ээ, хим биир улуус улуус аайы бааллар, холорун эбэн бутан тайга ити Альберт Олесов баар, элбэх баай туохтаах табалаах, хаста 4000 табалаах, киһи бөҕөтүн үлэлэтэр. Инник, ини дьоннор бу бааллар, ити Павлов, иҥин курдуктар, Усундарга бааллар. Ини дьоннорбутун өйүөххэ наада уонна кинилэри туох оҥоруохха наада. Кумир оҥортуохха наада. Бу Маяк дьон батыһар дьон. Да, дьон батыһар бу маннык маннык олоҕу маннык олоруохха наада. Бүгүн тугу биһиэхэ эдэр оҕолорбутугар папка наада, Те главное еще массаны атлаһыахтарын наада, главное туох атлаһыахтарын наада. Барда онно барда. Бу уу ханаалар ойдоро үчүгдүк дьэ ол обязательно ханна эрэ ол фирма таҥаһын бултуу барах кэтэлдик кэтиэхтэрин наада, хаарыска түһүөхтэрин наада, соцсети таһаарыахтарын наада. Өй өй бу оҕустарыыта өйбүтүн үйтэрий. Онтон дириҥ толкуй бу өбүгэлэрбит туохтара ынахтаах, сүөһүлээх буолуу, бэйэҥ остуолгар бэйэҥ астаах буолуу. Ити үчүгэй блогер бар дии диэн панда диэн. Итинник дьоннор эмиэ итинник дьоннорбут ити көрдөрөллөр дии бу хадда аһаан сиэн сахалыы олоруохха наада диэн. Бу буллаҕа дии дьиҥнээх олох диэн. Бу уонна олоххо һэн бир киһиэхэ туох бары Ну, человек такой высший смысл бар. Туох наар олороҕун өйдөн. Ону өйдөөбүт киһи дьоллоох киһи. Олорон бу, бу сахам омугун туһугар олоробун, саханы элбэтэр туһугар олоробун, норуотум туһугар киирсэбин, омугум омукпун өрө тутабын, бэйэбин өрө тутабын. Онно киһи бу иһин бир бу манна букатыннык элбик киһи суох була. Иһин бир олох түргэн, олох ол иһин сыал хорук диэн бар буолта. Ол иһин оннук иитэммит, итэҕэлбитин хөргүтэммит, ынахпытын сылгыбытын элбэтэммит сахалыы толкуйу дириҥэтэммит сахалар хайдар кыахтаахпыт барыта баар биһиэхэ. Аны ынахпытын сүөһүбүтүн диэҥҥэ мин эмиэ төннөн кэлэмин саха ынаҕын элбэтиэхэ наада диэн санааҕа. О, о, саха ынаҕын саха ынаҕын билигин эмиэ бу үс аҥар эрэ тыһыынчалаахпыт. Онно элбэтиэххэ наада. Элбэтиэххэ наада. Аргаадик элбэтэн иһиэххэ наада. Элбэтэн элбэтэн иһиэххэ наада. Элбэх субсидия ити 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 көрүөххэ наада. Очоҕунар элбэтэр буолуо. Онтон билигин билигин ону эмискэ элбэтэр кыахпыт суох була. Хотя бы сохранить то, что имеем. Ити 60 тыһыынча ыанар ынахпытын хотя бы остановить падеж. Падеж. Биир сыл иһигэр бу ааспыт сыл иһигэр 12 тыһыынчаны сүтэрбит булахпыт. Нэһиил төһөнү сүтэриэхпитий? Оттон сүтэрэрбит элбэх буолуо, ол гынан итини Ол иһин, ол иһин эптэ бу Эмиэ били төттөрү кииримиэххэ хэп били ити иккитэ дуу үстэ дуу эттиҥ бэйэҥ идеяҕын хэпти онтон ити этэриҥ хатылыы туруом хинди хатылыы туруом элбэхтэ хатылаатаха дьон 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 этэриҥ ким эппитин курдук бу биһиги хахалар бу сири оҥороммут, бэйэбит Сахабыт сирэ диэн ааттаппыппыт. Бу биһиги сахалар сүрүн манна сиргэ кэлбит аналбыт туох буоларый? Биһиги сири иччилиэхтээхпит. Бу төрөөбүт сирбитин. Оха мөһөбити тойдахына бу бу история була. Бу история холорун ол тыһынча сыл диэн сүүс сыл диэн история хааммытыгар кылгас кэмнэр була. Холорун бу көрөбүт биһи сахалар туох дьоллоохпут. Биһи улаана бу улуу убайдардаах буламмыт бу Ойуунскай, Аммосов курдук, Барахов, Васильев курдук убайдардаах, Күлүмнүүр курдук убайдардаах буламмыт эбит. Ол дьоннор ол дьоннор бу республиканы хайатахтара дии. Республиканы ордулар, бу граница быстардылар. Бу границаны биһиттэн билин ким да бу дьиркэҕэ суох. Тоҕо диэтэххинэ. Биһи курдук элбэхтэр, чеченнэрбит бааллар, татаардарбыт бааллар, башкирдарбыт бааллар, олорун кыратык да границаларын автономнай республиканы хамсатыктарына айдаанныктар. Ол иһин биһи сирдээхпит. Холорун улуу омуктар бааллар бу уйгурдар. Кирдэрэ уттар хуох мэнээх сылдьаллар, атаҕастабылга сылдьаллар. Курды хас миллионнары, 6 миллионнарды, 5 миллионнарды. Холорун кыпчаки ханна бааллар, хиддэрэ хуох сылдьаллар. Еврейдерин бааллар, хиддэрэ хуох билигин кып-кыра Израильдарын хим бир эти арабтарыттан хим бир мээлэ хаалларбаттар. Ол иһин мына бу сахалар хиддээхпит. Ол бар биһи дьолбут. Ол иһин бу хирбитин харыстыахпытын наада. Бу төрүт туохпутун сөргүтүөхпүтүн наада. Уонна бу дойдубутун хирбитин үчүгдүк туттан омук быһыытынан үрдүктүк сананан тохтук олоруохпутун наада. Уонна ыларбытын ылыахпытын наада бу федеральный центртан. Биһи биһи таһынан көрдөбөппүт ээ. Биһиэхэ маннык маннык барытын биэриҥ, тугу биэриҥ. Биһиэхэ 15 сүрбэ бырыһыаны хаалларыҥ, биһиэхэ достаточно да. Ону туруорсуохпутун наада. Онтон күндү көрөөччүлэр бу биһи манан тыа хаһаайыстыбатын уонна бу республикабыт урукку уонна билиҥҥи историятыгар сыһыаннаах тыатын хаһаайыстыбата сыһыаннаах кэпсэтиибитин түмүктүүбүт уонна ити эппит курдук биһиги сахалар эмиэ элбэхтик толкуйдаан бэйэбит ылсыһаммыт бу сирбитин иччилээн хаалларар бу өбүгэлэрбиттэн бэриллибиппитин хаалларыахпытын наада. Он туһугар өссө үлэбитин салгыаххайыҥ. Аҥардас бу үүт хаччытын экирэтистэхпитинэ биһиги үчүгэй буолуохпуттан эмиэ уустук. Ол кырамааты биһиги билигин ити хаччы үйэтигэр аан дойду ырыынакка олорорун быһыытынан тыабы хаһаайыстыбатын эмиэ ити ырыынакка киллэрии өттүнэн эмиэ көрүөхпүтүн наада. Ол гынан баран бу саха сиригэр оҥоһуллар бородууксуйа ити саха ынаҕын, саха сылгытын этэ, үүтэ хаччыга турар гына күүс улахан биһиэхэ хаччыны биэрэр кыахтаах оннук таһымҥа таххар өйгө санааҕа тиийиэхпитин наада диэн туран эһигини төрөөбүт сахабыт сирин тыатын сирин бырахпакка хайыннаран биһиги оҕолорбутугар хаалларыаххайыҥ диэн ыҥырыылаах түмүктүүбүт. Сөбүлэһэр иннигин? Сөз 100%. Сөп, чэ. Аныгыскыга көрсүөххэ дии.